Аԥсны аразҟы еснагь жәытәнатә аахыс изыӡбоз ажәлар ракәын. Аконституциа ҳәа иҳамоу убригь ажәлар ирҭахны иаԥырҵаз, ишьақәдырӷәӷәаз акоуп. Убри ажәлар иразымҵакәа еилазгаз, дызусҭазаалакгьы, Аԥсны датәума, анҭыҵ дтәума, ари ҳмилаҭ ираӷоу, ҳажәлар ираӷоу уаҩуп ҳәа сыԥхьаӡоит сара, усазҵаауазар. Ԥҟарак иқәымныҟәо, уи ахаангьы егьзеиҿкааӡом. Аҳәынҭқарра акәым, иара абри аҩн усқәак узбозаргьы, аҩн иаԥу ԥҟарак ыҟазароуп. Дасу иҭыԥ идыруазароуп, ихықәкы идыруазароуп, дызлыҵыз идыруазароуп, иаԥхьаҟа иԥеиԥшу идыруазароуп, хара дхәыцуазароуп. Убысҟаны алҵшәа ҟалоит. Егьа рҳәап, Қарҭаа уразҵаар, уи ухы илагәыдҵангьы уҽушьып, уаҩ бзамыҟәны ирҳәо агәра угар. Сара зны-зынла ирҳәо сарччоит. Сарччоит, аха зны-зынла сагьархәыцуеит. Избан акәзар, урҭ гаӡаны акәӡам ари ирҳәо зырҳәо. Арҭ ҳхы иҭоу аиаша ҭырҟьарцоуп изҿу. Агәра ҳдыргарцоуп, ами дара ирҭаху, ҳаргьы агәра ҳгар рҭахуп. Аха аамҭақәа иахьа аҽакуп. Иҟан ауаа аҵара маҷны ианрымаз, иургәыбзыӷыр аныҟалоз, иужьар аныҟалоз, аха иахьа аԥсуаагьы ауаа нагақәа ҳамоуп, аҵарауаа ҳамоуп. Аҭакгьы знымзар зны иҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Знымзар зны зысҳәо, сгәы иалоуп иахьа ҳҵарауаа аҭакқәа лассы-ласс иахьаҟарымҵо абри ауасамарҳәыга ирҳәо, ҳҳәап, Қарҭынтәи. Аинтернет аҿы акәзаат, ателехәаԥшрала акәзаат, иаҳҭахы-иаҳҭахым абри ҳанҭалак интернет иаҳԥылоит ассирқәа. Ҳҳәап, акызаҵәык ҿырԥшык ҟасҵоит. Абри Аԥсны аҭоурых ианалацәажәо, иашоуп, Аԥсны аҳра ыҟан, абригь ыҟан, аха уи усҟантәи аԥсуаа, иахьатәи аԥсуаа рахь усс ирымоузеи, усҟан ҳара ҳакәын аԥсуаа ҳәа изышьҭаз ҳәа. Абри аҩыза абзамыҟә бызшәа рҳәоит. Ари бзамыҟә бызшәа рҳәоит ҳәа ҿымҭӡакәа уаангылар, дара ақырҭшәала мацарагьы ирҳәаӡом, урысшәалагьы рҳәоит, англыз бызшәа, зегьы ажәларқәа идыруеит. Аполитика ҟарҵоит. Убри аҟынтәи иуҭахы-иуҭахым аҭак ҟауҵалароуп. Ари анцәа ҳаиҳәоит, анцәа, Аԥсны хьча, аԥсуара анцәа иумырӡын ҳәа. Уи анцәа ҳаиҭахуп, ҳаихьчоит, иаҳбоит, аха унапы имҟьар анцәагьы игәы ԥҵәар ҟалоит, хәыҷык ухгьы уахәароуп. Убри аҟынтәи абри ҳазлалагаз ала салгоит. Аконституциа аԥҟара иану еилазгаз иарбан зҵааразалакгьы, ажәла дырмазҵааӡакәа, џьара алагала ҿыц ҟарымҵакәа еилазгаз, ари амилаҭ иаӷоу иоуп, дысҭынхазаргьы убыс дсыԥхьаӡоит. Иахьа иҟаҵатәуи абри ҳхьыԥшымра иҵегьы иҳарӷәӷәарц азыҳәан? Абри ҳазнылаз амҩа иаҳа-иаҳа убра илашахо, аԥеиԥш бзиахо, ҳажәлар рзыҳәан, ҳхьыԥшымра азыҳәан иҟаҳҵар акәи? Зегь раԥхьаӡа иргыланы, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа агәра игароуп ҳара ихьыԥшым, ҳашмилаҭу ихьыԥшым. Џьоукы иахьагьы агәра ргаӡом. Абри ахәура иашьцылаз аҳра иуҭаргьы, иаразнак аҳ иусқәа рынагӡара илшаӡом, ус рҳәон. Иашоуп, зны ҳамчқәа маҷын, аха уара ухы агәра умгар, аҽаӡәы агәра игаӡом, угәра игаӡом. Ҳара ԥыҭҩык ҳабжьара аиҳабыра налаҵан, иахьа агәра ҳдыргар ҳҭахуп, ҳара акгьы ҳшаԥсам, ак шҳалымҵуа, акгьы аҳәынҭқарра шаҳазмыргыло, аҟәыд шаҳзаамрыхуа, аԥш ҳзаамрыхуа, зегь иреиӷьу абрахьынтәи џьарантәи иааҳгар иаҳа иманшәалоуп ҳәа. Абри аҩыза аидеологиа мҩаԥызго, аҳәынҭқарраҿ аус зуа ауаҩы, ари иҭыԥ аанижьроуп. Ауаҩы илымшозаргьы агәра иургароуп ишилшо. Илшартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟауҵароуп. Убысҟаноуп алҵшәа аныҟало. Иҟаҵатәуи? Дасу ҳҭыԥ аҿы ҳахьгылоу, апрезидентгьы ҳаихәамԥшыкәа, иватәоугьы ҳаихәамԥшыкәа, ҽаӡәгьы ҳаихәамԥшыкәа, ҳҭыԥ аҿы иҳалшо аус аҿы аԥхьа иргылан ҳус ҟаҳҵароуп. Убри анаҩс ҳара ҳус ҟаҵаны ҳанаалгалак, аҳәынҭқаргьы иаҳәатәуп. Иаргьы џьара дҩашьар ҟалоит, акы игхар ҟалоит, акы мацара акәӡам, ирацәаны ирыгхоит, иаазқәылаз иаҳбагәышьоит. Убысҟан азин змоу, иахьӡузеи, агхаҳәара иара ибӷа цқьазароуп. Убӷа цқьамкәа акгьы узыҟаҵом. Аҽакы ҳаҟәыҵып, абра сахьыҩналоз, абри ҳахьтәоу аҭыԥан, абра ҩнык гылоуп ҿыц избоит, ҵаҟа хусҳәарҭак ануп, нглыз бызшәала. Аконституциа ианӡами абри Аԥсны аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарра бызшәоуп ҳәа? Абри абра аиҳабы дааины абра илымҳа ирыҵәиуа, убри иаазыртыз даԥсыуаӡами, ихала изымдырӡо? Ари иаауа иахьӡузеи, нхыҵынтәи урҭ рзинқәа ихьчоит англыз бызшәала ианиҵахо. Саргьы зинк сымами абри аҳәынҭқарраҿы? Сара сзин зеилоугои, сара ԥсышәала саԥхьар сҭахуп. Абра иану сзымдырӡеит, егьыҩнамлаӡеит, иаҳҳәап, снаҩналар сҭахызаргьы. Изхысҳәаауа, абригь аус дук аҭахума? Ара ақалақь ахада дамаӡами, абри апрезидент дааироума? Абри ҟаиҵара амуӡо? Абас, абас, хәыҷ-хәыҷы дасу ҳахьгылоу абызшәа еиқәырхараҿы, акультура еиқәырхараҿы, аекономика ашьҭыхраҿы, ауаҩы аӡы далажьны, ахәаҽра даналага, уи ихы ччеит ҳәа акраанагома? Даналаужьуаз уи иазҵаама, абри аӡсашьа идыруама, идыруама, изымдыруама ҳәа? Илоу гәамҭаӡакәа, илшо гәамҭаӡакәа днаганы, аминистрра дахаҳаргылоит, аминистр, раԥхьатәи иусура министрроуп. Ажәҩан иалыбганы иминистрхаз ԥышәак имаӡамкәа, абри ак ҟаиҵоит ҳәа узақәгәыӷра аныҟәа, уи лаԥшхырԥага имоума, иаразнак зегь идырратә. Абри акоммунистцәа ҟазшьа бзиа акрыман. Ауаҩы аԥхьа днаганы абра ддыргылон, илшо гәарҭон, нас диаргон аҽаџьара уи илшо гәарҭон, абри дымҩаԥыргон, ишьклаԥшуан, нас аҩаӡара дхагалатәызар дхаргалон, наҟ дыԥхьацатәызар дыԥхьарцон. Изхысҳәаауа, акадр зҵаара умыӡбакәа аекономика узышьҭыхӡом. Аекономика мацара акәӡам, зехьынџьара абри аурысқәа ажәа рымоу дилетантцәа иҭадырбгоит, ихдырбгалоит ҳҳәынҭқарра. Адилетантцәа ирдыруагьы ирзымдыруагьы иалацәажәо иалагоит. Аекономика шьҭыхтәуп, акультура шьҭыхтәуп. Аха убри ашьҭыхразы иҟаҵатәуи? Еихыршәшәаны исазҳәоз дызбар сҭахуп, сара апартиа салаӡам. Сагьқьырсианым, сагьԥсылманым, зхы иақәиҭу уаҩуп. Абри ажәлантә ажьыра сахагылоуп, убри агәра згоит, убра сыҟоуп. Аха дызбар убри еиԥш аполитик, апрограмма еилфаҷа, иахьа иҟаҵатәу, уаҵәы иҟаҵатәу, уаҵәы ашьҭахь иҟаҵатәу здыруа. Ари азакәан аԥуҵеит, аха азакәан анагӡашьа, убригьы абри, аурыс иажәа зҳәоит еиҭа, расшифровка ҳәа акы ами, ишԥаҟаҵатәу убри? Шьаҿа-шьаҿала ишԥаҟаҵатәу? Ари мҵакәа, ари узымдыркәа, аполитикаҿгьы умнеин, баба, агәнаҳауп, ҳара ҳзы, ҳаргьы ҳарыцҳауп, ухгьы урыцҳауп. Убыс инеиуеит, насгьы иахьа убыс иҟалеит. Ахшыҩ змоу иакәӡам инеиуа, депутатрахьгьы, урҭ аҷкәынцәа бзиақәа аҟамкәа, сара зегь аҵәы рхьышьуа ҳаус ибаат, ассирқәагьы ыҟоуп, ауаа ҟәышқәагьы ыҟоуп, аҳәынҭқарраҿгьы, апарламент зехьынџьаргьы, аха џьоукы-џьоукы, шьоукы-шьоукы, икәаԥӡа иаҳдыруеит. Ԥарала мацара инеиуеит. Ана акы ықәдырҭәошәа, ана акы акрышәошәа, ана акы ҟарҵошәа. Зыбжьы зҭины аҳәынҭқарра далызхыз, нас изыҟамҵеит ҳәа, ана аҵра давагыланы ак-ак ҳәа ишуа. Уара уами далызхыз, уара? Аԥара азыҳәа зыбжьы зҭиз ари иангьы диҭиуеит, иабгьы диҭиуеит, имилаҭгьы иҭиуеит, итәылагьы иҭиуеит. Ажәлар ирацәажәалатәуп. Ҳара ҳажәлар араҟара изнаало, абас аамысҭашәала ацәажәара ҽаӡә дыҟаӡам. Ажәлар дларҟәны акәымкәа, абас ианалагоз ацәажәара иаан, уара иузымдыруа сара исҳәои, ахаҳә абас иалагон, избанзар, иара адырра змоу ани длаирҟәӡомызт, идырра маҷзаргьы, иаҳа игәникыларц азыҳәа абас далагон. Зны-зынла абра телехәаԥшрала избоит џьоукы, даара ахшыҩ дуӡӡа змоу аҷкәынцәа. Аха рыцҳарас иҟалаз аекран ахь дара зцәырҵуам. Уалаҭахыла џьоук цәырҵуеит, џьоук цәажәоит, аха ҩ-ганк ргәаанагара узымдыруа, ганк мацара рцәажәо, ари ҽеиӡам. Иҽеи иакәым рҳәозаргьы, аҩбатәи агәаанагара ауаҩы идыруазароуп. Ианеиҿаурԥшлак, аиашахь укылсуеит. Аԥсны дарбанызаалак агәаҵәа зызҭоу, ҳәарас иаҭахузеи, Аԥсны зегьы иреиӷьзар иаҭахуп, зегь реиҳа иԥшӡазар иаҭахуп, зегь реиҳа аҭынчра абра иҟазар иаҭахуп. Абра ахәыҷқәа рыбжьы қәыҩуа, ашәаҳәа абжьы қәыҩуа еснагь, абри Аԥсны зегь рзыҳәа иԥсыршьаган, аибашьра абжьы мго. Ҳәарас иаҭахузеи, абас ауп ишысҭаху. Аха ҳара иахьа аамҭа мыждак ҳалагылоуп. Ҳара ҳразҟы зны-зынла ҳара инаҳмыӡбо ауп. Наунагӡа ҳара ҳхы ҳақәиҭны, егьырҭ ргәаанагара ҳа ҳзыгь анамгошәа ус иалҵшьа амаӡам. Жәытәнатә аахысгьы зны аџьамқәа ҳрыдҳәалан, зны аҽаӡәы ҳрыдҳәалан, аха дҳарыдҳәалан уи иаанагаӡомызт ҳара ҳатәқәан ҳәа. Ҳара ҳтәымхароуп. Амала, аизыҟазаашьа бзиа ашьақәыргылара ҳалшароуп. Амни ҳазмчу, мчыла дшаҳиааиуагь хшыҩла иара ҳаиааилароуп. Ҳаиааилароуп, избанзар, иара дарбан ҳәынҭқарзаалак егьа бзиа ҳарбаргьы, рхатә интерес ыҟоуп. Иара ихатә интерес аниӡбо, ҳара убри ҳаламӡыроуп. Иагьа абас ҳхықәгылазаргьы, ҳгәы иаҭаху аартны иаҳҳәалароуп. Абни ргәы иалсуеит ҳәа. Ԥхашьароуп ажәа, ԥхашьароуп ажәала аҳәынҭқарреи аполитика ҟазҵоит ҳәа иалагаз уи дыбзамыҟәуп. Ргәы иалсуеит. Ргәы иалсыргьы акы ԥхашьараӡам. Иаҳагь пату уқәиҵоит ауаҩы, ухы уашьҭан, уаҵахаат, уи ԥхашьараӡам, дуқәлан еибашьрыла уигаат, уи хьмыӡӷӡам. Амала уҽиуҭар, ушәаны, убзамыҟәра иахҟьаны, убри ауп арыцҳара ду. Нас, ҳара убыс ҟаҳҵоит, абри иаҳамҭар, абри ҳаиҭаӡом. Уара иуҭишагь ауп, иумҭишагь ауп. Адунеи аҿы адгьыли аԥҳәыси лзы акәын еибашьрас иҟоу зегь зыҟалоз. Адгьыл шԥоуҭиуеи? Адгьыл еибашьрала ирымырхуеит, мамзар амали ҳәа аӡә ҳамҭас ирҭо ари. Аишьцәа рыбжьара аимак ҟалон, еибашьра аҟынӡа инанагон рсанӡхә аҿы 2 сантиметрак нахра. Ари ҳмаҳахьеи, иҳамбахьеи, ишԥыкәу? Ҳара Урыстәыла еиԥш акаршәрақәа ҳамоума? Уаҵәтәи аԥеиԥшгьы аҵла узықәгылоу амахә ашьапы ԥуҟар ҟалома? Абри ҳхамышҭлароуп зегь раԥхьаӡа иргылан. Нас сыззааҭгыло, абра сызлалагаз ала, абызшәа. Абызшәа аныҟамла, аԥсадгьылгьы сҭахым, акымзаракгьы сҭахым. Сара угәалымсын, абри адгьыл азы акәӡам сшеибашьуаз. Адгьыл ԥшӡақәа ҳара абри Аԥсны зегь реиҳа иԥшӡоуп ҳҳәоит, аха иҟоуп иҵегьы адгьыл ԥшӡақәа. Иаадҩыло Аԥсны, иаадҩыло иҟоу. Аха уа аԥсуа культура узеиқәырхаӡом, уа аԥсуа бызшәа узеиқәырхаӡом. Абра заҵәык ауп ҳара азин ахьҳамоу ԥсышәала ацәажәара, ҳабацәа иаҳзаанрыжьыз аиҭарҿиара, азырҳара. Абри анҳарӡ ҳалгеит. Усҟан иахьуҭаху сцоит, иахьгьы сцаргьы сынхоит. Уи закәи ани, акрыфара азыҳәа мацара адәы арахә еиԥш акәзар, уца, адунеи аԥшӡарақәа аџьашьахәқәа ыҟоуп. Сара хәыҷык сныҟәахьеит, иубо, даара аҭыԥ ссирқәа збахьеит. Аха абызшәа ыҟамкәа аҳәынҭқаррагь ҟалаӡом, аԥсуарагь ҟалаӡом, ахьыԥшымрагь ҟалаӡом. Зегь раԥхьа изыргылан ахьыԥшымра. Абри ахдырра ҳажәлар ироур сҭахуп. Абааԥс, амла шәакыр ҟалоит, ахьҭа шәакыр ҟалоит. Аибашьраан абри асы ҳалажьны аӡын шәгәалашәоит, аха акымзаракгьы ҳмыхьӡеит, абри ҳаԥынҵагьы ихамчит. Абри аекстремалтә ҭагылазаашьа аныҟалак убыс ауп ишыҟоу. Иҳалымшо егьыҟаӡам. Аконституциа зыҟоу уқәныҟәалароуп. Уқәымныҟәар, ҳаилататоит. Сеиҳабацәа, сара ахшыҩ дсырҵом, саҵкыс рдыруеит, аха сеиҵбу рахь схы рханы. Абааԥс, аиҳабацәа ҳаҵкыс шәеиӷьх. Уаҵәтәи аамҭа шәнапы иануп. Аҿар убыс иҟоуп, ахәыҷқәа рхы шьақәдырӷәӷәар рҭахуп, рхы аадырԥшыр рҭахуп, еимдоит макьана. Аха ҳа ҳрымбар, аҽаџьара иагар ҟалоит. Есымша ҳрыцзароуп, аидеологиа ҳамазароуп, амҩа иқәҵатәуп, иахьыԥшыша раҳәатәуп, рымҩа иахькылнаго, иахькылсша ирацәажәалатәуп. Абри ауп сгәы иаанаго.